Tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem tanumi, nettawi-ken ɣer zik-nni, ɣer ccbaḥa n zik-nni. Ama d amezruy, ama d tigemmi, ama d ayen yerzan irkul Leqbayel. Ass-agi nerza-d beddemma ɣer Maẓuzi Fuad, akka tettwalim yid-neɣ. Atan yesɛa tiɣeṭṭen neɣ d acu-ten? D iɣiden, ugaden. D iɣiden, atan yesɛa iɣiden. Ad ɣ-d-yemmeslay ɣef tudert n Uqbayli akked tkessawt. Azul fell-ak a Fuad. Azul a Massa, azul fell-awen. Tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa-nni-inu, ass-agi nerza-d ɣur-wen. Bla lemzeyya. Wigi d iɣiden i tenniḍ a Fuad? Wigi d iɣiden, nhegga-ten-id tura, wigi aql-aɣ nejmeɛ-iten-id, nceččay-iten dagi deg uxxam. Bac yettma l'engraisser ciṭuḥ i Remḍan-agi. Ya, mačči ɣas kan i Remḍan akk, yettma, iɣid tura yuɣal c'est particulier, ayɣer sans cholestérol, sans, mačči am ubeqri neɣ am uɣelmi, yesɛa tassemt, yesɛa. Wagi dagi c'est exceptionnel, sans cholestérol, am akken, am uwtul, am wagi, lḥaǧa lɛali, am umuḍin, ama. Ay adra, imdanen akkagi ttaɣen iɣiden s waṭas, rezzun-d akka s waṭas? Xaṭi, ixuṣṣ ciṭuḥ lḥal, mazal ur faqen ara lɣaci s uksum-nsen, mazal. Ad tesmuqleḍ tura akka, par exemple, di les boucheries, nexdem yid-sen Remḍan-nni iɛeddan akkenni, s tzenzeḍ ixef, ur ttaɣen ara lɣaci s wakrun akkagi. Ttkukrun-t neɣ tthabin? Mačči d akukru, ttkukrun. Yettma déjà, tamezwarut d leɣla. Ɣlay ciṭuḥ uksum. Tis snat daɣen, yettma wa meɛdur wa d lḥeqq-is. Ayɣer nekkni ur nezmir ara ad twalaḍ, amɛic ɣlay, akka, yerna asaɣur, alim ayen iɛeddan, nettxelliṣ s 20000 i tebbaṭ, aseggas-agi atan yuɣal s 55000 i tebbaṭ. Ɣlay. L'aliment 570000 i tuɣal, tayessawt anga ara neddu ulac, tafsut atan taɛiḍ, tafsut ulac, lehwa ulac. Alors, mi ara d-tjemɛeḍ lmal ad teččeḍ, évidemment, ad yernu ciṭuḥ di ssuma, ɛla ḥsab les frais-ines. Après, yesqamay-d uksum toujours ɣlay. Nekkni wafna Rebbi ad ilint akk les moyens, amek ara necc s l'aliment irexsen, ad d-nawi asaɣur irexsen, ad necc bac yettmal medden akk ad bénéficien s uksum-agi umaɛiz. Aksum umaɛiz d lɛali-t mliḥ. Lɛali-t mliḥ, tanemmirt a Fuad. Bla mzeyya. Tesɛiḍ daɣen tiɣeṭṭen, tesɛiḍ neɣ? Nesɛa tiɣeṭṭen, tiɣeṭṭen mačči dagi i llant. Nesɛa akka tura tlata dagi, rebɛa dagi. Tiyaḍ dagi, deg wasif, nesɛa lkuri dinna, nesɛa amraḥ dinna. D gma i yessikipin deg-sen. Mačči d tiɣeṭṭen daɣen uyefk. D tiɣeṭṭen yettma, ça veut dire la production, akkagi. Yettma d aksum. Ah, d tiɣeṭṭen la production, yettma mačči d tiɣeṭṭen ara tezziḍ ayefk, neɣ la production, sɛant iɣiden-nsent, tteḥliǧin, skar-iten-id akkagi. Ayefki n taɣaṭ daɣen yettwassen a Fuad, lɛali-t neɣ xaṭi? Bien sûr, lɛali-t mliḥ, mliḥ. Lɛali-t umuḍin, d lɛali-t, ssexdamen-t zik i tusut, ssexdamen-t i kullec, ayefki umaɛiz d ddwa. D ddwa. Tettneɛtabeḍ akka yid-sen ciṭuḥ neɣ xaṭi? Bien sûr, seg ṣṣbeḥ alma d tameddit, la tenue de travail au boulot. Yewɛer, cečč-iten, des fois suffeɣ-iten ad buḥrun, ad ksen, ad ttazzalen akk weɛrit, anga ara ddun ulac, asif ahan yeqqur, tafsut, asif yeqqur. Yeqqur. Xuṣṣen waman, alors. Mi tettafeḍ akka iman-ik yid-sen? Ah, bien sûr. D tagi d tafellaḥt-ik? Ah, bien sûr. Ttafeɣ mliḥ, mliḥ iman-iw yid-sen, xaṭer wigad-agi, ur d ak-d-yeqqar la efk-iyi-d, la mu taɛiḍ ara keččini, ur tesqedceḍ ara keččini, a bnadem ur teččeḍ ara keččini, netta meskin ur d-ihedder, ur d-yeqqar ara. Mi ara k-inin lmal aɛeggun. Lmal aɛeggun, voilà. D tidet. Akken d-samiɣ di tneqqiṭ nniḍen a Fuad, ẓriɣ amek tḥemmleḍ tamaziɣt. Isem-ik akken tura di Facebook, Berber Maẓuzi. Berber Maẓuzi, voilà. Bɣiɣ ad k-id-samiɣ di tneqqiṭ-agi ɣef tmaziɣt, i widak i ɣ-d-yettwalin. Fuad d yiwen iḥemmlen mliḥ tamaziɣt, yeṭṭafar mliḥ leqdic-agi n tmaziɣt. Yabuni ɣer ɣur-i, yesteqsay-d aṭas ɣef tmaziɣt. D acu ara d-tiniḍ di ccɣel-agi, Fuad? Ccɣel-agi ixeddem akkagi, ccɣel-agi igerrez mliḥ, mliḥ. Ccɣel ifazen, nekkini ferḥeɣ mliḥ, mliḥ. Wafna Rebbi akk Leqbayel ad ssufɣen taqbaylit partout di le monde. Ccɣel-agi, wafna Rebbi, d ccɣel ara ikemmlen, ccɣel ur iḥebbsen ara. Akka, as-iniɣ daɣen i lɣaci yettnezzihen, akka yettwalin les vidéos-inem, yettwalin leqdic-agi-nwen, ad partajin au maximum, ad abunin au maximum bac ccɣel-agi ur iḥebbes ara. Taqbaylit, ad tali tmaziɣt. Ah oui. D acu d tmaziɣt ɣur-k, a Fuad? Tamaziɣt, tamaziɣt d yemma. D yemma. C'est ma langue maternelle. Voilà, d tajaddit-nneɣ. Tajaddit, laṣel. D acu tessarameḍ akka i tmaziɣt aseggas-agi? Tufrar. Tufrar akk ɣef tutlayin. Tutlayin. Ad rewleɣ en direct. Surfet-aɣ widak i ɣ-d-yettwalin. Awal n taggara, Fuad. Awal-nni, nekkini, ɛṭikum ṣṣaḥa imi d-tusam. Tanemmirt-nwen imi f leqdic-nwen daɣen. Daɣen, nekk awal n taggara, pasiɣ sslam i les boucheries-agi-nneɣ, Iwaquren anga ma llan, akk l'entourage-agi d-iḍewren akkagi. Ma yella win yeḥlaǧen iɣid i uksum, lɛeslama-s, atni engraissés bien, lḥaǧa lɛali, lɛeslama-nwen. Tanemmirt a Fuad, nessaram-ak afud igerrzen di leqdic-agi. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ almi d tura, ma yella teɛǧeb-awen tvidyut, ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Tanemmirt-nwen s umata.